Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu The Walking Dead. Der Lee, er steht auf Blümli, man sieht es im Funkgerät, er findet es einfach schön. Vor allem mit dem Panorama-Hintergrund und toten Haufen. Oh, wow. Es ist ganz sicher noch jemand da in dieser Stadt. Some kind of warning? Who'd do something like this? Psychos? Leute, die wollen allein sein. Ah ja, also verschiessen tun wir sicher nicht. Scarecrows. What sick bastard did this? Verschiessen tun wir sicher nicht, sorry, das ist eine zu blöde Idee. Also, Teleskop. Wir sollen da das Wasser checken, und zwar wegen einem Boot. Great. Needs a quarter to work. Ich habe doch noch ein Quarter. Aha. Oder? Right. Damn. Built solid. Hä? That ain't gonna work. Ohne Scheiß. Kenny, hast du noch ein Quarter vom Larry? You got a quarter on you? Don't have a lot of use for small change these days. Maybe you can find one on the street somewhere. Jetzt soll ich einfach auf der Straße rumschauen. Ja, vielleicht im Auto, so im Someone must have been Aschenbecher trying to oder so, back their haben sie boat ab und into zu. the water. Only things didn't go as planned. Ah, schau, da ist ein Kiosk mit einer Kasse. Da hinten dran liegt 100 Pro ein Zombie. Nein, 90 Pro. Hello, beautiful. Empty. Nein. Yeah, that would have been too easy. Ja, wirklich. Das wäre wirklich zu einfach gewesen. Was ist das? Das irritiert mich. Einfach eine Dose. What the hell are these markings? All over the place. A, A, J, 2. Vielleicht wie viel das getötet haben. Und zum Zählen, wie viel das von der Stadt verwütscht haben. Ich glaube. Ist das die Wand von den Untoten, die da so tönt, oder ist das noch ein Zombie da? Und da kannst du nicht weiter, okay. Eben, ich glaube, die sind da systematisch die Stadt am Säubern. Und dass sie einfach können sicher leben wieder. Da wieder. Could be Ein, military viermal. tags. But what do they mean? Weiß es nicht, Alter. Ich dachte, einer von denen. Better not, 'cause Ja, that eben. would just bring more walkers. Ah! Aha, Moment, Moment. Das habe ich noch nicht angeschaut. This barricade does a good job Ah. of making me not want to go any further. Barrikade macht einen guten Job, indem sie ihn abhalten zum Weiterlaufen. Weil es ihn einfach anwidert, oder? Was ist da noch? Must have taken weeks to board up all these windows. Ja, die haben Zeit gehabt, Mann. Was ist da noch? Markise-Dings da? Someone already looted the place. Ja, das haben wir auch schon gemerkt. Was sagst du da dazu? Looks like the whole city has been boarded up for all the good it did. Dort steht noch ein Zombie, hä? I should probably stick close to Kenny. It's too dangerous out here. Gut. Ja, ich halt muss auschecken, wo wir den Quarter könnten auftreiben, weil ja, wir brauchen einen. Alright, Zeitungsstand, sehr schön. Und jetzt den Teil drauf hauen. Aha. Lärm. Aber wir haben den Quarter. Alright. Du bist dort hinten noch? Ja. Nicht gehört. Sehr schön. Sie hat nichts gehört. Okay, jetzt haben wir eine Minute Zeit. Fuck! Was? What's up with the boat? It ain't gonna work. Hull's cracked beneath the waterline, plus someone stripped out the battery. Ah, super. You can't Das fix Loch unter Wasser und die Batterie draussen. What the hell is that? Psychoscheiß. Fate worse than death. Komm. Schauen wir mal durch. Abandoned, like every other place in this city. Ja, warte, ich tu jetzt vor allem fokussieren. No way that one's salvageable. Ja, mal gedacht. Nothing but water. Not a boat to be seen. Schnell, schnell, schnell. Hey! What the hell? Kletterpickel. Get down! Get down! Was ist das? Oder wer ist das, Mann? Das sieht aus wie ein Junge. Oder eine Frau, hä? Ich glaube, ich habe Brüste Why the gesehen. hell are we hiding? Someone came down from that building at the end of the street. Where'd he Wer go? ist das, Mann? Saw him run into that newsstand. Could be our bell ringer. How about we go find out? Oh ja, es ist 100 Pro, der. Sounds like. Sounds like a plan. Los, pack Okay, den. You head up the middle of the street. I'll go around the side, cover your flank. We'll come up on him quiet, take him by surprise. Alright, los. We just want to talk to this guy. Nicht Oh, we're schiessen. gonna talk. Gell, Ken, bleib easy. Einfach easy bleiben. Zombies hat's keine. Where you are? Duh. Oh shit, er ist hinter mir. Schlag! Nein! Ich hab geklickt, ihr habt's gehört. Ken! Ken! No! Ah, Clemmy. Was machst du da, Clemmy? Clem? Please, don't hurt him! Wer bist du? Hey. Vor allem, wie ist sie hinter mich gekommen, so You're schnell? not from Crawford. Bist du unserem Have you Folge been gewesen? following us? Following you? Mhm. Ken. Kenny, don't! Mach nichts. Oh fuck. No, he's with us! Ach, shit. Bleib mal easy, Frau. Who the hell are you people? Ja. Also, alle bleiben easy. I'll calm Wir down müssen once she tells me who the fuck she is. Back Ja. off, asshole. The name's Molly. Molly. Okay. Schön, dich I'm Lee. kennenzulernen. This is Wir Kenny. bleiben easy. We're not looking for any trouble. Ja. Hi. Hi. Was machst du da, Clementine? You guys really aren't from Crawford, are you? Nein. Was ist Crawford? I don't even know what that is. Everything beyond that barricade. Okay. What the hell happened here? You sure you want to know? Ja, erzähl's. Ist When besser. everything started going to shit, some people got together and sealed off that whole neighborhood. Aha. Folks willing to do anything to stay alive, stop the dead getting in. I try to avoid them. Why? Let's just say they have a zero tolerance policy for anyone who won't or can't live by their rules. So how'd you Okay, know so we eine weren't them? Diktatur sozusagen. Oder ja, einfach Because sehr there are no strikte children in Leute, die da sehr abgeschottet leben in einer Nachbarschaft. Wieso? Keine Kinder? No children. Why not? No children, no elderly, no one with an advanced medical condition. Ja. Basically, no one who might be a burden on the community. Crawford's all about the survival of the fittest. Nur die Gesündesten That's sind how they dort und alles. survived. Gesündeste The und rest of the stärkste. World went to shit around them. Jesus Christ. Der Rest scheisset's. Well, just the opposite when you think about it. Aber immer noch. Still, Kinder. Children. You're not saying they. So, sie töten Kinder. Gut. In God's name, why? No one stays in Crawford unless they can pull their own weight. Otherwise, you're just another mouth to feed, another drain on their precious resources. What does that mean? Pull their own weight. It just means being able to help out, like you do all the time. Doesn't sound like any Sozusagen. Kind of way to live to me. Couldn't agree more. Gehen wir bitte weg von da, nicht dass sie irgendwie noch drüber kommen. How do you know all this? Sie war sicher mal dort gewesen. Everyone in Savannah knew. What was going on inside Crawford got passed around like a ghost story. Except this one was true. Ah. Eben, es ist umgegangen wie eine Geistergeschichte, das Gerücht von dieser Nachbarschaft. Von diesen Leuten. Wer hat die Glocke geläutet? Do you know who's been ringing those bells all over town? Yeah, that would be me. Ja, was denkt? I knew it. Lee, I knew she was the one who's been following us. Fucking with us. Get that finger out of my face, Grandpa, before I jam it straight up your ass. I haven't been following you. I don't even know who the hell you people are. Calm down, Kenny. The voice on the radio was a guy, remember? Yeah, well, whoever you are, ringing those bells this morning nearly got us all killed. Raised the dead all around us. That's the idea, genius. It's how I get around. I ring a bell in one neighborhood to attract the local geeks towards it. Ah, Buys me some schöner time to gescheit. Scavenge the areas they cleared out. Geeks. So reist sie Is that um. what you call them? Yeah, like at the carnival, they'll eat anything, alive or dead. That's pretty smart, the bells. Doesn't take much to outsmart the dead. Bunch of dumbasses. You just gotta move fast. Get in and out before they start to wander back again. Aha. Look, I'm gonna ask you people again. You're not from Crawford, so who the hell are you? What are you doing here? Also. We're just trying to survive, Ja, same genau. as you. Probiert einfach And the only überleben. Way we're gonna survive is by getting on a boat and Genau. Getting the hell out of here. Darum habe ich es nicht Yeah, gesagt, weil good er es luck with sowieso that. sagt. Anyone with a boat took it out of here as soon as people started eating each other. Any Oh, that got wow. left behind, Crawford stripped them for parts. Cars, too. There's gotta be something. If there was, do you think I'd still be here? I've been over every inch of this city. This whole place is picked clean. Also, seg alles leer, kein Boot, kein Motor, Hey, kein moron. Elektrizitätszeug, seg You wanna keep your voice alles down? Von den Crawford-Leuten. Schon ausgeraubt oder Since you're not getting on any ausgeschlachtet boat, worden. I'd advise you folks to go back to where you came from before. Great. Deads are coming. Was machen wir? Isn't that the The way we came. Aha. Gunshot must have brought him back. Isn't there another way back to the house? Molly, is there a? Bye, Molly. Natürlich gibt's einen Weg. Hey, you just gonna leave us here? Du lässt uns einfach da. Sorry, I must have missed that part of our conversation where you became my problem. Oh, wow. Us here? Please! Come on, make it fast. Danke. Danke, Molly. Fast, fast, fast. Kenny, you first. Come on, hurry! Lee? Come on! Sie sagt immer so herzig. Lee! Oh, come on! Aber über den Container kommst du doch bitte, oder? Nein, er muss ihn natürlich schieben. Lee, schieben. Hurry! Yeah. It's cool, it's cool. Oh, shit. Oh, no. Come on, Lee! Get your ass out of there! Okay. Komm. Can't get it open. Gib, gib, gib. Here, use Yes! that to pry it open. Nimm's. Mach auf. Schnell. Rein. Uiuiui, da kommt sie. Achtung, sie kommt hier rein. Oh, wow. Achtung, geh weg. Sie gumpet. Sie gumpet. Wieso gumpet sie nicht? Die sind doch dumm wie Brot. Das Brot will gumpen. Ja. Eben, siehst du. Ich will noch mal draufstehen, es ist noch nicht sicher. Clementine, can you hear me? Lee! If you can hear me, just get back to the house, okay? I'll meet you there. Alright, wir sind in der Kanalisation. Finde ich eigentlich nicht mal so schlecht. Das kann relativ sicher sein. Shit. Warte, jetzt, was hat's da? Okay, wir müssen dort runter in dem Fall. Okay. Sonst hat's nichts. Gut, Leute, was wir da unten werden erleben, sehen wir erst das nächste Mal. Uah, Kanalisation mit Zombies. Wir sehen uns das nächste Mal mit Walking Dead. Ich bin Dexus 19, wünsche euch alles Gute. Peace!